Malibonke igama lenkosi. Praise the name of the Lord. Igama lenkosi malibonke. Bulisa otata nomfundisi aphebek. Bulise notata bonke, bulise omama, bulise abantu abatsha, bulise nabantwana besikolo secawa egameni lenkosi Yesu molweni. Bulise osingaye bethuna abantu esikhaphe bona kule veki. Babulisa ngegama likaYesu. Hayi bebulisa ngegama likaYesu. Umbhalo uthi senzeni izinto zonke egameni likaYesu. Sitye egameni likaYesu. Siphefumule entweni egameni likaYesu. Sincokole entweni izinto zonke nizenze egameni likabani? Uye umuntu esinento yokuthandana naye. Ibandla is about Christ. Ukuba uThixo angasinceda kule veki sincokole nodadewethu abazawubhaptizwa nabantakwethu. Sincokole nabantwana abazawusikelelwa Sunday. Aba bantu sibakhaphile ne. Ukuba singa manager to help them to understand Christ better. Sabe siwenzile umsebenzi wethu njengebandla. Amen. iBhayibhile ke igcwele izehlo neziganeko. Ezi ziganeko zifundisa abantu ukuze bamazi uThixo. Kodwa iBhayibhile inamazwi wathethayo ethi uyise uyamthanda unyana nezinto zonke uzinikele kuye. Lonto ithetha ukuthi awungekho umazi uThixo ungamazi Yesu. iBhayibhile imveza uYesu njengomfanekiso ogqibeleleyo kaThixo. Sithi singesi, he is the perfect image of the invisible God. uThixo asimboni kodwa wathuma unyana ukuba aze emhlabeni uYesu. Athi uYohane exevula kuchapter 1 athi ulizwi waba inyama sambona wahamba wahlala phakathi kwethu. So uThixo, he is the invisible God. Wathuma uYesu to be visible. Kanga ngoba ihistory yasi scientists they like to refute yonke into eziyiphikisa ezingayiqondiyo. Kodwa uyayazi noma kukho into ezingakwazi ukuyiphikisa leyo kuba uYesu wehla. Azikwazi ukuphikisa ukuba waphila phakathi kwabantu. Azikwazi ukuphikisa ukuba wenza imimangaliso yabona. Azikwazi ukuphikisa ukuba wafa encwadini ebethelelwe emnqamlezweni before that. Azikwazi nokuphikisa naleyo ba wavuka. Zithe sesizama sathetha namajoni zathi kokotelani nje umyalezo niusasaze ukuthi hayi ubiwe ngabafundi bakhe. Kodwa lo obokuxoki oko baphelele esithubeni. Ngoba uThixo wayegqibile ukuba before the foundations of the world uYesu uzawuxhonya emnqamlezweni afe akuyavuke. And nobody onomelana nalonyaniso. Njoba nje scientists zibhizi zibhala kangaka nje ziphikisa into ezikhoyo lena into azikwazi ukuyiphikisa. Why? Kungoba ibandla
me and you sisekelwe phezu kwaleyo nyaniso yokuba uYesu wathi wafa wabuya wathini, and ukuvuka kukaYesu means victory. Victory over sin, victory over death, victory over evil, so that bonke abalandeli uYesu bakwazi ukuphila ubomi boloyiso. uYesu is a champion. Uyayazi champion noba iyantlithwa akusuka ubu-champion. Anindiva? Noba i-champion ungayibetha iwe phansi, as long as i-champion ingekafi, i-champion can rise up. When you deal with the champion, make sure you kill the champion. And make sure by champion ayivuki. So uYesu ithi iBhayibhile xa ichaza ngaye ethethelela umntwana kuthiwa wakhandaniswa, wantyunyuzwa, wakrazulwa. Umuntu onjalo uyabethwa, umuntu onjalo uyaxhatshazwa, kodwa he lived as a champion phansi kwazo zonke ezobeko. Kungakuvuka kwakho engcwabeni amanye amazwi awathekileyo uthi all power is given unto me. Adlule athi I give you that power. Wabaphefumlela ogqiba wathi hambani nishumayele ivangeli kulo yonke inyama with that power. Igama lenkosi malibonke. So xa kuthethwa ngokuvuka kukaKristu kuqulathe nokuvuswa kwezinto ezilahlekileyo empilweni yakho. Xa ubethwa zizinto namaqhwa obomi, mkhumbule uYesu engovukileyo, engowembewu kaDavide ngokwendaba ezilungileyo zikaThixo. Umazi ukuba ngulo Kristu already to help you kumadada. Those are the valleys neemtsombuzo odlula kuzo. You need the risen Christ, ngoba yena ukwenza ubone a better tomorrow, ukwenza udlule kule meko okuyo ekuthwakayo namhlanje. Yena uvuselela amandla amatsha, uncedana nempilo yakho, abooste ne-self-esteem. Awundiva? Abooste ne-confidence level yakho, so that ungabi umzalwane ohambethe inxokotho, umzalwane oyi-aramedenki, umzalwane ongazaziyo nokubheka pha nokubheka kuyumva, umzalwane ongakwazi nokwenza istatement siphelele ngaye. So ukufa nokuvuka kukaYesu kukupheleliswa kwentsindiso yakho, so that uzazi ukuba awuzange zokongeza amanani emhlabeni, khange kubhubhe mntu uze kuvele wena. Uphelele, udalwe ngenjongo kaThixo, futhi uThixo unenjongo yokuzinzisa ubukumkani bakhe ngawe. Ukuvuka kukaYesu kuzokuxelela wena ukuba unexabiso. Ungakuphole sitani ngabo abenu nithengwe ngexabiso. Anithengwanga ngesilivere negolide etshabalalayo, kodwa nithengwe ngegazi likaYesu elipure eliperfect. Zathengwa impilo yakho. Kungako lapha nje kwafa umuntu to buy you. Uthengiwe.
la manzi ibingawasevekeleni athengwa ayeke uba ngawasiphi angawala. So la manzi, they don't belong to the shop, they belong to the buyer. Xa isithi iBhayibhile lithengwe ngexabiso, hayi ngegolide etshabalalayo, kodwa ngegazi likaYesu lithengiwe. It means you don't belong to yourself, you don't belong to the system of the world, but you belong to God. uthixo unebango apha kuwe, uthixo uziloba isifuba ngawe, uthixo uyakhayisa ngawe, uthixo uthembile, uthixo unguplan A kuye, akanayo plan B. That's why you're unique, you are unique for a purpose. Kutheni nithetha le nto? Nina nizobhaptizwa, sanuyithatha right le nto nizoyenza. Nawe njengekholwa, don't take it light into yokuba ungumntwana kaThixo. Yes, zininzi izinto ongenazo, zininzi ongenafikeleli kuzo, kodwa eyona nto ingamandla ungumntwana kaThixo. Mhlawumbi zininzi into ezawuhamba zikusithekela, ezinye zizawuphuncuka endleleni, kodwa suyilibala leyo uba ungumntwana kaThixo. And uThixo wenze imigudu ukuze akuzale njengomntwana wakhe. And yayazi leyo migudu uba yaplanwa before the foundations of the world. Ayiqalwanga ngexesha uYesu alethelele emnqamlezweni. uYesu eyofa emnqamlezweni nje uphethe wena entliziyweni. Kungabe uPaul ebhalela ibandla lase-Efesu chapter 1 verse 3 uthi makabonge uThixo uyise weNkosi yethu Yesu Kristu, owathi before the foundations of the world wasonyulela kuye sikuKristu Yesu kwezasemazulwini indawo, wadlula wasisikelela ngeentsikelelo zonke zomoya sikuKristu. Before the foundations of the world, he is the Lamb that was slain before the foundations of the world. Ebantwini kaThixo, ngexesha femnqamlezweni kuzaliseke into eyahlalelwa nguThixo before the foundations of the world. Enyuka intaba eyobethelelwa nje uthwele wena emagxeni akhe. So ungaziwalazi xa usijonga. Uthini uwalazi? Ungazigwagwi xa usijonga. Don't browse through xa ucinga ngawe. Think deeper ngawe. Naphambi kwesibini, be serious ngawe. Ithengwe ngexabiso. I'm a child of God. Sometimes awunamandla omthandazo, awakho amazwi omawaphimisele, kodwa suyilibala leyo uba you are a child of God. Umthandazo sowungawuva nawe ngokutshoyo, ii-feelings zingekho, kodwa you are a child of God. Uthengwe ngexabiso. Masiyezwini lenkosi. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12, siqala kuverse 38. iBhayibhile indicating futhi xa uredi. iBhayibhile from Genesis ukuya kwiRevelation
is one story. Ayinazistory ezininzi eBhayibhileni, isistory esiyi-one esineephases ezohlukeneyo, sibe namabalana esiwaqulathileyo ukuphuhlisa esi story esiyi-one. Right from Genesis, iBhayibhile ipointa kuYesu. Chapter 1. uThixo edala uYesu wayekhona. Kungakho kwincwadi yeProverbs esithi ndandikhona ndiyingcili yomsebenzi. I was the architect. When God created, I was there. So uYesu wayekhona. Chapter 3, after the fall of man, uThixo ukhupha i-judgment. Kule judgment uthi imbewu yomfazi iyakuyijumza inhloko isithende, izawujumza inhloko imbewu yenyoka, ize imbewu yenyoka ijumze isithende imbewu yomfazi. Kubani lo mbewu yomfazi? uKristu. Right from Genesis, uKristu khona. Uyawuhamba ke uyowuvala kwincwadi yesitshilelo ithetha ngaye njengemundlu, a lamb that was slain. All the prophets uthi uYesu ethetha ebalisa nge-Old Testament, ngoba i-Old Testament ibizwa ngokuba ngabaprofeti kunye nendumiso, referring to incwadi zikaMoses and the major prophets and minor prophets. Idlule izothatha incwadi ekuthiwa zii-wisdom books, zonke ziqukwe ngegama elithi zindumiso. So uthi uYesu ethetha nge-Old Testament uthi abaprofeti nendumiso baqinile ngabo. In other words, there's no prophet, there's no wisdom book engathethanga ngaYesu. Why ndithetha le nto? Ndithetha ndiqala uthetha ndathi ukuba uThixo angasinceda kule veki kwizinto zonke ezicacayo ucaca uYesu. Naba bayebhaptizwe bacacelwe nguYesu. Ngoba umuntu ocacelwe nguYesu unomgadi wenhliziyo. Umuntu ocacelwe nguYesu unomnqandi. Umuntu ocacelwe nguYesu unomgcini. Umuntu ocacelwe nguYesu une-comforter. Umuntu ocacelwe nguYesu une-counselor. Umuntu ocacelwe nguYesu une-friend that sticketh closer than a brother. Ongekakushiye noma isimo sikuqhubeke, he will always be there. Ndocacelwe nguYesu unomncedi wokunceda xa uwayo, wosabela xa umbinzi. Ndocacelwe nguYesu unethemba. Athi uPetros liqinile ithemba esinalo ngokwe-ankile yomphefumlo. Uvele izinto ziyakushukumisa kodwa I am anchored. Kukhona into endiyibambileyo. Sendifuna ukwenza ingandenzisi. Umuntu ocacelwe nguYesu, oh Nkosi yami, unomkhaphi. Ukuba lo Thixo nguThixo wethu ngonaphakade lanaphakade, yena uyawusikhapha kude kusekufeni. Uyakukhapha uThixo ubathini ndikhathiwe. I'm not alone. Andilo alone. Oh Nkosi yami. Ndo ocacelwe nguYesu unomakhi, a builder, wasi-specialist sokwakha futhi ezimpilo ziphalalayo.
ukuba ndiqokelele kuYesu, ukuba enondiyeka yena ndiziphathele impilo yami ingaduka. In fact, undiqokelele uYesu, akuqokelele sowusisifa uba tyhini hayi mani bekukho ixesha nefeyisi ebomini bam uba tyhini ndiyaphasa naka. Akuqokelele uYesu ngoba he's the potter, umbumbi wezimilo. Bente indicator ndingumshumayeli, funda iBhayibhile. Matthew chapter 12 verse 38. Kwaza kwaphendula abathile kubabhali nabaFarisi besithi, Mfundisi, singabona umqondiso uvela kuwe. Waphendula ke wathi kubo, isizukulwana esingendawo esikrexezayo singxamele umqondiso, ke asikunikwa mqondiso, ingenguwo umqondiso kaYona umprofeti. Thank you, siyabonga. Sithandazeni. Siyabonga bawo uYesu lakho. Nasemva kwemini siyalamkela in Jesus name. Amen. Ingxoxo lena iphakathi kukaYesu nabaFarisi nababhali. Baya kuye uYesu bayothi, sicela usinike umqondiso. Why abayikholelwa ukuba ungumesiya? Andithi ibandla likaIsrayeli oko lalinda, lilinde the king, the coming king. Elgama lithi Messiah means Christ, likwaminisha the king. So uSirayeli wayeyazi uba noba sinayo ikumkani ukuqalela kuSawule kuze kuDavide kuze kuSolomon ubabale, we are still waiting for the king, the Messiah. Noba babekhona babebambe isidima nabo beyazi lonto ukuba I am not the Messiah. The real Messiah is coming. So ufika uYesu ekweso simo, ibandla labaFarisi, ibandla likaIsrayeli lilindile ukuba uzawufika uMessiah one. And zazizalwa isizukulwana zidlule kulindwe the Messiah. Now kufika lo ozalwa uYosef nanguMaria, uzalwa ngendlela ekokayo, siyaxoxela, uzalwa ngendlela ekokayo engacacanga. We waiting for a king, but nangu umntu uzalwe esidaleni samahashe. Nalapha ekuzalweni kwakhe uzalwa yintombi engatshatanga, isithuko kwaSirayeli. We waiting for umuntu perfect, and nangu nomfo bambiza ngamagama ubhizi yena uthi I am what you waiting for. Ngoba uthi uyaphoxa nawe kufuneka uyazi lonto nakho ekusindisweni kwakho uthi kuyathini, yaphoxa uthi kuliphamba, uthi kubhekwa ngaba bebheka ngaba. Uyakwazi ukuthi nosebenzise izinto eziningi nawusebenza. So wayiqala apho ingxaki uThixo when introduce the Messiah, azise this person ongatikhiyo, not even one in the boxes. Kuba bhetele ukuthi box number 1 tick, box number 2 lo yena i-boxes ezithetha nge-purity, holiness, perfection. Lona akatikhi kuzo because uzelwe out of wedlock, ngaphandle komtshado.
kwafika umuntu odinga i-scientists. Kube ngabuzwa kuYosefu, uyenza into ethi lapho uYosefu andenza. Kube ngalo kuMaria, uyenza into ethi athi andenza. Abanye badecide oba ngamaxoki aba. Ubhizi uThixo usebenzana necebo lakhe. Zahamba i-scientists zayelab. Sizibuza i-questions nokuya kwazi na umuntu uvela azalwe. Impendulo yabuye icacile, no, by the way, eziyokwenza into esesiyazi. Yabuye impendulo isithi no, this is impossible. Kufike nje isithunywa entombini sathi vuya wena ubabalo. Inkosi na usikelelo naphakathi kwabafazi. Umoya oyingcwele uyawuhlala phezu kwakho. Athi namandla osenyangweni akusilekele. Kungako lonto ezawuphuma kuwe ingunyana woThixo osenyangweni. So two scientists. How is this possible? Wavela kuYesu. Now aba bafarisi bakulongxaki ye-society. They don't believe uYesu is the Messiah. Kungako silapha kule vesi. Bathumela kuye bayobuza, sport umqondisi uthi uMessiah, sport senona. Athi uYesu xa ephendula, esisizukulwana sigoso. Esisizukulwana sirhexezayo. Sifuna umqondisi. Adlula athi andizuninika. Awukho umbelisa ubona umqondiso ingengumqondiso kaYona. Bathi-ke abachazayo ngexesha athetha nabo igwaba likaYona lipha at a distance. uThixo made sure ukuba igwaba likaYona, nyamkhumbula uYona nami eginywa inhlanzi. He made sure ukuba igwaba likaYona li at a distance. Baphila phakathi kwabo bayalazi. Because yayingcwaba important. One of the prophets zabo. Ofunayo nje nodlulayo ugqithwa nayo uthe nani igwaba likaYona uyabona. So uthi uYesu esisizukulwana sizufumana umqondiso ingenguwo umqondiso kaYona. Referring to the grave. Why? Uyona was prophecy himself. And he was a prophet. But he was prophecy himself. uThixo umsebenzise uYona as umqondiso. Sistory esimnandi xa usilandele istory sikaYona. Othunywa eNiniva bheke phi. uThixo emveni kokuba benze zonke iqulekhu wamthatha wathumela ifish especial. Yamginya le fish. Wahlala esiswini sefish for 3 days. After 3 days, yayomtyekeza eNinive ukuba aqhubeke nemission kaThixo. Into common between uYesu noYona kungoba uYona ngexesha efakwa eginywa inhlanzi yayingumqondiso wengcwaba elizawuginya uYesu. And uYona uzawuhlala 3 days. Remember, he's a prophecy himself. Uzawuhlala 3 days esiswini senhlanzi. Athi chapter 2 xethetha uthi ndathandaza ndisembilini wenhlanzi waniva wena yehhovisi lapha. Andiyazi kukho into mandihlale kuloo ndawo. Andiyazi uba ukwesiphi isisu senhlanzi ezantsi enzonzolileni.
Kodwa uThixo uyawuva umthandazo noba sowusezantsi embilini wenhlanzi. Uyona uthi ndathandaza. Ugigiselwe ngabantu kuba besindisa impahla zabo. Bamphose emanzini. uThixo weza nefish. Akamxelela intoba ndizokusindisa, wamgcina ngefish. Do you know uba uThixo njengoba uxakene nempilo nje unexhala, uThixo unefish ezilindele wena. Just to take care of you, to usher you to your destiny. When people give up on you and throw you into the sea, balicini igama lakho, uThixo unenhlanzi just to take care of you. Ndathandaza ndisembilini wenhlanzi enzonzobineni walivu Yehova izwi lam. For God is as near as a whispered prayer. Do you know uba uThixo akasivi ngoba sikhwaza? Singabakhwaza uduma amafakele bethu nongweletshethe esithatho sakaJuda. Yes, kodwa uThixo umalela inhliziyo. He is as near as a whispered prayer. Ndathandaza ndisembilini wenhlanzi waliva Yehova izwi lam. So, uthi-ke esizukulwana sizofumana umqondiso ungenguwo umqondiso kabani? KaYona. Uthi uYesu ngamanye amazwi, umqondiso is right in front of you. uYona elele phedwabeni uthetha ngawo. Ngoba uYona walala engcwaleni lenhlanzi for 3 days. Ethetha ngale nto endizoyenza soon. Ngoba uYesu wayesezawubethelela emnqamlezweni afe iintsuku ezintathu emveni koko avuke. Bese sithethile ngokubaluleka kovuko entsingisweni yakhe. Besithemba ubhaptizo eyona mfanekiso osetyenziswa kakhulu kuluqalisa kukufa. That's why uzawufakwa emanzini ufe, ubuye ukhutshwe uvuke. Isiboniso sokuba ufa uthini? Uvuke kunye noKristu. Wawugqiba ufuna izinto zaphezulu. And to Paul, we died with him and we rose again with him. uYesu akalandelwa ngabantu abangakhange bafe. So xa nibhaptizwa nenza umfuziselo wokufa kukaYesu, nibuye nenze umfuziselo wokuvuka kwakhe. Ngexesha nifayo nifa ninemvelo endala, xa nivuka nivuka ninemvelo entsha. Ufuze uKristu. Indinika umdla into yokubona uYesu wayobhaptizwa nguYohane. uYohane lithini igama wayetyeneneza indlela yenkosi, wayetshayelela egabulisa indaba. Ngophi omkhulu umgadulelwa nomgabuli? Phendula. Ngophi omkhulu